Büük oruç pravoslav hristiannarında uzanêr edi aftaya da herbiri pek faydalı. Paskellä orucunda pek önemli bakmaa bir sıra kuralları, angıları dooru-dolu yardımcı olmaa inancılara paklamak için diil sade güüdeyi, ama canı da. Bunun için lääzım çok dua etmää, kliseyä gitmää, pişman olmaa yapılmış günahlar için, bakmaa kendi ardına, ama diil başkasının, yapmaa ne kadar taa çok islää işleri. Oruç, конечно, o yardım. Saalık olsun, saalıcak olsun, taa islää tutarkana. Вот, organizm birazcık başka türlü. Tutêrım, конечно, yok ne iş yapmaa. Yaalı olmaz hem oruçta. Желательно bütün oruç tutmaa, ne kadar gider. O zaman hepsi islää olêr. Tutêrım. Şindi hastalandım, bir sıra korkêrım, trimur tutamayacam. Da, ama beki Allah yardım eder, savaşacam. Naşı, süüş kartofi, çay, ölä işlär. Hepsini, ne istä, iyersin, oloysuz. Her yıl Büük orucun günü diişer, bakarak pravoslav kanonnarına görä, onun vakıdı geler edi afta kalınca Paskellädän da uzanêr 48 gün, cumartesi gününädän İisus Hristosun dirilmä gününä. 2022-ci yılda Büük oruç çekeder baba mart ayın 7-sindä da başarılacek çiçek ayın 23-ündä. Kendi oruç, Paskellä orucu biz tutêrız burada, onun uzunnuu var 40 gün. Hem biz tutêrız te o aftayı, neredä Hristosu çıfıtlar zeetlemişlär, gülmää almışlar, i bitki-bitkiyä germişlär kruçaya, öldürüp onu. Kendi Hristos, açan İordanda İoan Krestitelidän kableder vaatizlii, o gider bir pustınya, bir boşlu erä, neredä yokmuş diil sade insan, ama yokmuş ne imelik tä, ne su da, bir şeylär yok. Da tutêr oruç. 40 gün imeer hem içmeer bir şeycik hiç. Bundan o gösterdi bizä bir örnek. Büük oruç peydalandı taa apostolların vakıdında da sayılêr, ani sürtärdi 24 saattan 40 saada kadar. Bu vakıdın içindä pravoslav inancıları hiç imäzdilär. Altı günnük oruç peydalandı üçüncü asirin ortasında. Dördüncü, beşinci asirlerdä büük oruç lääzımdı maasuz tutulsun. Gelän yıllarda oruç uzanardı etişincän 40 günä kadar, nicä tuttu Kurtarıcı İisus Hristos. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazak, OGRT haberlär.